Felices, iniciamos esta jornada laboral correspondiente al 16 de enero, qué semana que inicia con mucha alegría, aunque esa alegría está un poco matizada por inconformidades debido a que nuestra reina, nuestra representante, la dominicana Andreina Martínez en el Miss Universo, quedó como segunda finalista y hay muchas personas, por supuesto que todos los dominicanos que considerábamos que debió ser ya para esta fecha la reina del universo. Sin embargo, fue Miss USA la que se llevó la corona y todas las reacciones a favor de nuestra dominicana, yo creo que deben de llenarla de mucho orgullo, al igual que a todos los dominicanos. Qué desenvolvimiento, qué soltura, qué excelente representación hemos tenido. Teníamos años que no quedábamos en un lugar tan importante, a veces perdiendo se gana, y yo creo que es lo que le ha pasado a Andreina Martínez. Perdió, no llegó al primer lugar, sino como segunda finalista, pero aún así ganó, porque incluso internacionalmente personas especializadas en esta área la vislumbraban como la ganadora de Miss Universo 2022, que va a ser cortico este periodo, porque ya para este año 2023 hay otro Miss Universo, menos de un año, y será realizado en Ecuador. Nuestra reina Andreina Martínez ya ha salido para República Dominicana, el vuelo saldría a las 8 de la mañana, según informaciones de Magalis Febles, y ya como hay que hacer escala, estarían aquí arribando nuestro territorio nacional en la tarde. Felicidades para ella y para Magalis también. Claro, Rosa, felicidades a esta chica que llegó a este concurso. Según lo que estuvimos viendo en redes sociales, la audiencia dominicana estuvo muy atenta a este concurso e incluso generó polémica en las redes sociales. Y esta tarde, a las 4:30 de la tarde, se espera el arribo de Andreina Martínez al Aeropuerto Internacional de las Américas. Creo que está de Nueva Orleans, van a Miami, creo que de Miami aquí, creo que así es la escala. No conozco la ruta, solamente sí, creo que es así nos dijeron que a las 4:30 llega aquí a la capital. Pero será en El Salvador, el próximo Miss Universo este año, que me equivoqué y dije Ecuador. Bukele lo anunció. Muy feliz, muy contento, a él le encantan las cámaras y todas las del universo van a estar ahí. Espectáculo al señor Bukele, y no dudo que también intente venderlo con bitcoins, porque en esta edición del Miss Universo, según nos enteramos, se podía votar. La audiencia pudo apoyar a sus candidatas a través del voto mediante internet, y el primer voto era gratuito. A partir del segundo voto se pagaba. Así que no dudo que, tan aficionado que es el señor Bukele al Bitcoin, no dudo que intente que el Miss Universo se vaya financiando con el voto de la gente a través de Bitcoins. Pero a pesar de que no ganamos la corona aquí en Dominicana, yo creo que debemos sentir mucho orgullo por el desempeño de Andreina Martínez y además las reacciones posteriores a su no escogencia. De verdad que ese respaldo internacional, yo creo que deben hacerla sentirse bastante grande, porque lo es, se desenvolvió muy bien. Pero que nadie se deprima por ese resultado, Rosa. Veo que vienes de azul, no sé si sea porque hoy es el Blue Monday, el día más triste. Recordemos estas organizaciones que les encanta tener día de, bueno, pues según ellos hoy es el día más triste del año, porque ya después de las vacaciones de diciembre, de las fiestas de fin de año y de Navidad, la gente en esta curva de enero, en esta más bien bajada muy pronunciada de enero, en el que la situación económica se siente con dureza después de todos los gastos de fin de año, pues entonces hoy es el primer lunes en el que nos cae, como dicen los mexicanos, nos cae el 20, recordamos que la realidad, el mundo sigue, pese a que ya nos hayamos quedado sin un chele del doble sueldo. A pesar de que ayer fue 15, sí, es el día más triste del mundo, no solo por la resaca económica, también porque se acaba el festejo y oficialmente se empieza ya con las labores cotidianas. Y además, Rosa, en el país tenemos hoy el primer lunes laborable del año, después de que tuvimos dos lunes feriados. Hoy regresan, ahora sí, todas las escuelas, todas las universidades regresan a clases. Ni modo, muchachos, hay que levantarse temprano y volver a clases, con lo que significa a nivel de tapones. Así es, pero hoy también es el Día Internacional de la Croqueta. Cómase una para que lo celebre, la croqueta tiene su día, ¿eh? Además de los Beatles, también es el Día Internacional de Martin Luther King
y también de la comida picante. Siempre hay conmemoraciones, algunas que son bastante innovadoras, hasta pintorescas, otras que también nos permiten, como personajes como Martin Luther King, pensar en la realidad que tenemos en el día de hoy. Pero también, Ezequiel, ya a partir de esta fecha vamos a tener nuestro primer frente frío, viene desde Puerto Rico, así que saque su abrigo. En diciembre yo sé que algunos lo sacaron, trate de protegerse porque va a ser un frito bueno durante el día de hoy y el mes de enero. Ahora nos vamos a conocer las principales informaciones de la mano de nuestra compañera Linda Cortorreal. Buen día, Linda, feliz inicio de semana. Buen día, Rosa, para ti, para Ezequiel, feliz inicio de semana para todos también los que están en sintonía con el despertador, con el toque de queda de 8 a 10 de la mañana. Hay muchas informaciones que queremos compartir con ustedes, así que inicio inmediatamente. Un hombre de 26 años y un niño de 9 que recientemente visitaron Haití son los nuevos casos de cólera notificados en el país por las autoridades sanitarias. Residentes de sectores de la capital donde se han registrado estos casos toman medidas para evitar contagios. Siguiendo el mismo tema, tras la muerte de un residente en la comunidad Los Botados de Boca Chica con síntomas de cólera, brigadas de salud visitaron a los deudos y realizaron un levantamiento en la zona para detectar posibles casos de la enfermedad. El Ministerio de Salud descartó que la causa de muerte haya sido por la bacteria y aseguró que el hombre sufría hipertensión, pero el certificado de defunción establece una diarrea aguda como el origen del deceso. Con signos de violencia y en un solar baldío fueron encontrados los cuerpos de dos jóvenes detrás del Liceo Gregorio Luperón en Pedrobrán. Los fallecidos fueron identificados como Sandy Lorenzo, de 31 años, y Sariel Álvarez. Agentes de la policía dispersaron con gases lacrimógenos una trifulca que se desató en el Palacio de los Deportes de Barahona durante el segundo juego de la serie final del baloncesto superior de esa ciudad, que se disputan los equipos La Unión y Gregorio Luperón. Joseph Junior Guzmán, alias Junito, es el hombre detenido por supuesto abuso sexual contra varios adolescentes en el Centro de Rehabilitación Nueva Vida para Jóvenes de Santiago. Él insistió en su inocencia mientras era trasladado a un juzgado para el conocimiento de medidas de coerción, cuya audiencia fue aplazada para el miércoles 18 de este mes a las 4:30 de la tarde. Y la Administración Federal de Aviación de Estados Unidos abrió una investigación luego de que dos aviones de las compañías American Airlines y Delta estuvieron a punto de chocar en el aeropuerto John F. Kennedy de Nueva York. El capitán Francisco Javier Díaz dijo a Noticias SN que uno de los aviones venía a República Dominicana. Ya estamos listos para conocer los pronósticos del tránsito con el capitán Urtecho. Capitán, díganos cuál es el porcentaje de las vías que están congestionadas este lunes en Sin Tapón. Muchas gracias, Linda. Muy buenos días. En este momento, el 54% de las vías están congestionadas. Lamentablemente, hay un accidente en la avenida San Vicente de Paúl con Presidente Vázquez en dirección sur-norte. Hay una persona fallecida en el lugar. El evento ocurrió a las 6:33 de la mañana. Todavía continúa vigente, no ha sido levantado el cuerpo y está congestionado el tránsito en esta dirección. Tenemos un vehículo averiado en el kilómetro 12 de la autopista Duarte en dirección Cibao, Santo Domingo, otro averiado en la John F. Kennedy y luego de cruzar la avenida López de Vega en dirección hacia la avenida Abraham Lincoln, y otro accidente en el kilómetro 76 de la autopista Duarte o a la altura de la Cumbre en dirección hacia el Cibao. El tránsito está retrasado, una persona lesionada en este evento. En este momento tenemos en el tráfico inusual la avenida Sarasota, su llegada a la avenida Jiménez Boya con 28 minutos más de lo habitual. La presidenta Jacobo Magluta, su llegada a la avenida República de Colombia está retrasada 21 minutos más de lo habitual. La avenida Abraham Lincoln con tráfico inusual a la altura de la avenida José Contreras desde el Malecón. Rómulo Betancourt también está en tráfico inusual a su llegada a la Jiménez Boya con 18 minutos más de lo habitual. La José Contreras entre la Winston Churchill y la avenida Abraham Lincoln está en tráfico inusual con 16 minutos. Por supuesto, la Alfonso
Moreno Martínez está en tráfico inusual con 16 minutos. La prolongación 27 de febrero con Isabel Aguiar retrasada 15 minutos más de lo habitual. La doctor de Filló a su llegada a las 27 de febrero 14 minutos. Los Próceres está retrasada 14 minutos y el túnel de las Américas en dirección desde Santo Domingo Este hacia el Distrito Nacional está retrasado 15 minutos más de lo habitual porque estamos sugiriendo utilizar el puente flotante o el puente Mella transitando hacia el Distrito Nacional. Es todo lo que tengo. Linda, vuelvo contigo al estudio. Gracias, capitán. Lamentamos esos accidentes de tránsito. Señores, vamos a cuidarnos. Si usted quiere ver ese reporte, entre a nuestra red social de Instagram, @SIN24horas, para que lo vea intacto. Ya ustedes saben, hay mucho más en El Despertador. Vuelvo con ustedes. Gracias, Linda. Y hoy, Ezequiel, también inician los trabajos de esta extensión de la legislatura. Esta misma semana la Cámara Alta va a empezar con esos trabajos, mientras que la Cámara de Diputados lo ha dejado para la próxima semana, aunque desde hoy ya las comisiones empiezan con esos trabajos especiales. Recordamos que básicamente la modificación a la ley del régimen electoral y el proyecto de ley de fideicomiso es lo que han hecho que el Ejecutivo pida esta extensión del periodo. Sí, Rosa, pues es una legislatura extraordinaria básicamente para conocer esos dos proyectos que son fundamentales. 32 días va a durar la legislatura. Termina el 15 de febrero, de tal manera que es justamente un mes a partir del día de hoy. Hoy no hay sesiones. Todavía, de hecho, ninguna de las cámaras ha convocado a sesiones, pero posiblemente haya comisiones durante esta semana y lo que sí habrá serán nuestros equipos que estén ahí para hablar con todos los legisladores que estén activos y para saber cuáles son sus prioridades y sus puntos de vista, porque si bien, por ejemplo, el proyecto de ley de fideicomiso público ya fue aprobado por la Cámara de Diputados y reenviado al Senado, en el Senado, donde no tendrá mayor oposición, pero técnicamente por ser una legislatura nueva, es una legislatura extraordinaria, se tiene que conocer de cero. Y lo mismo pasa con el proyecto de ley de reforma a la ley de régimen electoral. Tendrá que conocerse todo el articulado en ambas cámaras. Sí. Y el presidente de la Cámara de Diputados estará participando de FITUR. Por supuesto que muchos funcionarios de los distintos poderes estarán apoyando el sector turístico para convertir a República Dominicana en un imán de visitantes en esta exposición que se celebra anualmente en esta fecha en Madrid. Y nosotros en Noticias SIN tenemos amplia cobertura a partir de mañana, martes, con nuestra compañera Jessica Hasbun y todo un equipo que se ha desplazado para llevarles a ustedes todos los detalles, al igual que el año pasado en FITUR, ahora la versión 2023. Momento de una pausa. Al regreso entramos en materia ya a manera de comentarios, así que empiecen a opinar ustedes escribiendo en nuestro chat en vivo en YouTube y vamos a mandar saludos a los primeros en comentar. Ya volvemos.